Nos ta celebrando awe Vibra Cultural su di cuater edicion na Casibari Rock Formation. Sede ta asina gracious pa yuda nos pa haci e evento aki nan posibel. Nos a purba manera un team, nos a mobilisa, laga hende nan sa e reach di diferente gruponan cu esaki ta un evento cu ta gratis, pero tambe ta un evento pa tur edad, tur grupo di persona. Anto ta just un leuk meeting, un cos unico, diferente, mi ta kere. Den un tempo cu nos tin hopi eventonan cu por ta nan ta parce otro. Mi ta sigur si nos ta sigui Vibra Cultural di Sede, nan ta apoyando hopi diferente fundacion na Aruba. Esey ta algo di aplaudi, nos kier wak cu esey sigui bay. Y Fundacion Basha semper nos ta celebra nos Poetry Nights rond di e island. Esaki ta manera nos edicion mas grandi aña aki, pero sigur bo lo haya nos den otro spots. Tur e gruponan di media cu a para tras di nos pa promove esaki pa e comunidad, Sede, Aruba Tourism Authority, cu semper ta kere den inverti back tambe den su hende, ta algo nice pa wak. Anto, ya, e ta un anochi di arte di tarima. Anto, tarima, pa bo haci e magia di tarima, bo mester un audiencia. Ke men tur hendenan cu ta bin awe y nan ta apoya un evento asina, nan ta parte tambe di e arte. Nos tin varios diferente style di performance awe. Nos tin dos di teatro, di un grupo di, ban bisa, 5 o 6 hende. Y los di esey, nos tin varios poeta, nos tin hopi hende cu ta canando rond, cu ta haci street poetry, anto esey ta awe cu nan ta cana y nan ta recite nan poetry den e open space. Un otro ta cu nos tin varios stage caminda cu nan ta bezig ta echt perform, perform. Nos tin dos muzikant, uno ta ami, Toto Boroto, y e otro ta Active Mirror, caminda cu nos ta bay perform riba main stage, cu ta patras di mi awo. Pero nos a purba di usa full e plattegrond di Casibari pa instala varios diferente lugarnan pa ta creativo of pa expresa.